OK, so yn y fideo yma, fi'n mynd i dangos i chi sut i creu gêm cyfieithu eitha syml. A gallwn ni wneud falle quiz bach lle mae'n gofyn beth yw'r gair sy'n gwneud poisson yn meddwl yn Gymraeg. Mae'n gallu just helpu plant i ymarfer eu geirfa nhw. Felly, dylai fe fod yn digon hawdd mwyn i'r plant gallu rhaglennu hwn eu hunan. Felly, peth gyntaf bydd angen i wneud yw, mwyn wneud y peth cyfieithu yma, mae angen cael estyniad newydd sydd ar gael trwy y bottom lawr fan hyn ar Scratch. So, gyntaf, gael i wneud y iaith yn Gymraeg. Gallu rhoi wneud y iaith trwy gwasgu ar y bottom yma, Gymraeg. Wedyn lawr fan hyn mae gen ni ychwanegu estyniad. Mae un cyfieithu, dylai fi wedi gweud hwnna. So cyfieithu fan hyn, gan Google. A wedyn mae gennych chi blociau newydd chi'n gallu defnyddio o fewn Scratch. Am ryw reswm mae'n dewis Serbeg fel y iaith gyntaf. Gen ni wneud Ffrangeg fi'n credu fyddwn ni'n wneud. Dyna'r unig iaith arall mae gen i rhyw fath o gwybodaeth a dealltwriaeth o. Ond, peth gyntaf, beth fi eisiau i'r rhaglen wneud? So gawn ni torri hwn ar mewn i camau. So gyntaf, fi eisiau pan fi'n gwasgu'r bannerwyrdd i ddechrau'r gêm, fi eisiau'r cath i gofyn cwestiwn, a wedyn fi'n ateb. Mae'n gofyn beth yw'r gair, bla bla bla, rhyw gair Ffrangeg, yn Gymraeg. A wedyn, mae'r person, y dynyddiwr, yn gallu rhoi ateb i mewn, a mae'r cath yn ymateb naill ai gywir neu anghywir. So gawn ni'n adeiladu hwn na'n camera'r gam. Felly, yn digwyddiadau, mae gen i'r blociau yma, sef y blociau het, gyda, mae'n edrych fel baseball caps, braidd. A fi eisiau pan fydd bannerwyrdd wedi glicio. Os fi'n gwasgu zoom, gan i gweld hwn yn well. A fi eisiau i'r cath i gofyn cwestiwn. Felly, yn synhwyro, rhoi glas golau, mae bloc gofyn. Ac yn automatic mae beth yw eich enw, ond ni eisiau gofyn cwestiwn bach yn wahanol. A ni eisiau gofyn beth yw rhyw air Ffrangeg yn Gymraeg. Nawr, pan ni'n adeiladu'r cwestiwn yma, oherwydd mae'r gair yn y canol, y gair Ffrangeg ddim wastad yn mynd i bod yr un peth, fi ddim gallu just ysgrifennu un brawddeg mewn fan hyn. Mae rhaid fi gwahanu fe mewn i tair rhan. Ac mwyn gwahanu rhyw brawddeg mewn i tair rhan yn Scratch, ni'n defnyddio bloc o'r enw uno. So yn gweithrediadau gweithredwyr, mae'r bloc uno, a mae'n uno afal a banana ar y foment, os fi'n gwasgu fe. So mae'n gofyn cwestiwn lle mae'n uno y dau peth. Ond ni eisiau tair peth wedi uno gyda'i gilydd. So, fi'n defnyddio uno arall a fi'n rhoi o fewn yr un gyntaf. So mae dwy bloc uno wedi ei nythu, nested. A mae gen i tair rhan i'r brawddeg nawr. Felly, fi'n mynd i dechrau'r brawddeg gyda beth yw. A mynd i agor lan y quotation marks yna. Fan hyn, fi'n mynd i gadael yn wag am nawr. Wel, ddim yn wag, ond gadael banana fydd yna am nawr. A wedyn, ar ôl y gair, fi'n mynd i roi quotation marks arall, a fi'n mynd i gweud yn Gymraeg. So beth yw banana yn Gymraeg? Nawr, wrth gwrs, mae banana yn gair Cymraeg anyway. Wel, a Saesneg. Fi'n siŵr bod nhw'n defnyddio gair gwahanol yn y gogledd, ond banana fi'n gyfarwydd gyda. Ond gawn ni roi gair Ffrangeg mewn hyn. Fi'n rhoi poisson. So mae gen i cath yn gofyn cwestiwn, beth yw poisson yn Gymraeg? A byddai'n neud mwy o symud pan bydd i'n neud e fel hyn wrth ni symud ymlaen yn bellach gyda'r rhaglen. Ond, unwaith fi wedi gofyn cwestiwn, fi eisiau bod fi'n gallu ateb y cwestiwn a gwirio ydy'r cwestiwn, ydy'r ateb wedi rhoi yn gywir. Ydy'n cyfateb i'r ateb gywir. Fan hyn, fi'n mynd i cael un posibiliad yn gweud cywir, os mae'r ateb yn gywir, mae'r cath yn gweud cywir, neu os mae'r ateb yn anghywir, mae'r cath yn gwneud rhywbeth gwahanol, mae'n gweud anghywir.
Felly, fi methu jyst defnyddio un bloc os. Mae rhaid i fi defnyddio os neu fel arall. Okay? A beth sut mae hwnna'n gweithio yw, ni'n rhoi rhyw fath o amod, okay? Rhyw fath o condition, a y condition fan hyn yw, so fi'n rhoi equals, ydy'r ateb sydd wedi cael ei rhoi, sydd wedi cael ei teipio mewn fan hyn, ydy hwn yr un peth a beth dylai'r ateb fod. Sef, gallwn ni rhoi pysgodyn. Okay. So, os yw'r ateb yn hafod i pysgodyn, wedyn fi'n dweud, so yn edrychiad, unrhyw beth sy'n dangos ar y sgrin, mae mewn yn edrychiad, dweud cywir. Ac os fi eisiau copio a gludo hwn, de-clicio, dyblygu ar y bloc, a newid hwn i anghywir. So, os mae'r ateb yn pysgodyn, dweud cywir. Ond, os nad yw e, fel arall, dweud anghywir. So, gan i profi beth hwn yn gweithio. Mae'n i gofyn cwestiwn, beth yw poisson yn y Gymraeg? Os fi'n teipio pysgodyn, mae'n dweud cywir. Os fi'n teipio unrhyw beth arall, mae'n dweud anghywir. So, fel arall, dweud anghywir. Nawr, mae hwn yn iawn, ond ar y funud, os fi eisiau gwneud cwestiwn arall, bydd rhaid fi copio a gludo y holl peth a newid hwn a hwn. Okay? Hefyd, mae rhaid i fi gwybod beth yw'r gair cywir yn Ffrangeg. A fi ddim yn expert yn Ffrangeg. So, dim syniad i fi beth yw rai o'r enwau anifeiliaid. So, beth gallwn ni ddefnyddio fan hyn yn lle, i cael gwared y blociau, chi'n llusgo nhw i'r chwith, yw yn lle jyst ysgrifennu mewn gair Ffrangeg, ni'n gallu defnyddio'r blociau cyfieithu ni newydd gael fan hyn. Okay? Os fi'n rhoi hwn o fewn yn lle fi'n rhoi poisson, fi'n rhoi y bloc yma, a fi'n newid ei Ffrangeg. Mae llwyth o ieithoedd gwahanol fan hyn. A fi'n rhoi fish. Fi'n credu... Wel, falle na, mae'n gwybod bod y iaith yn Gymraeg, so... Gallwn ni trio pysgodyn. Oherwydd ni wedi gosod y iaith fan hyn, mae fe'n gwybod fod fi eisiau cyfieithu o Cymraeg. Felly. Gawn ni weld os mae'n gweithio. Yep, so mae wedi cyfieithu pysgodyn mewn i'r Ffrangeg, a wedyn dangos y gair Ffrangeg fan'na. Okay, so, nawr, does dim rhaid i fi gwybod beth yw'r gair Ffrangeg. Fi'n gallu creu hwn jyst trwy gwybod y gair Cymraeg, pysgodyn, a os yw'r ateb yn hafod i pysgodyn. Mae'n gweud cywir. Beth os fi'n newid y gair i... gan i weld, buwch. Fi'n credu fi'n gwybod beth yw'r ateb, ond does dim rhaid i fi gwybod am nawr. Yeah, fash. Okay, so fi'n gwybod nawr bod yr ateb yn buwch. Cywir. A mae hwn yn gwych. Fi'n gallu defnyddio hwn, copio o gludo os fi eisiau, a rhoi cwestiwn arall ar ôl yr un gyntaf. A fi'n gallu ailadrodd hwn jyst trwy newid y gair i ceffyl. Ond, dyw hwn ddim yn ffordd dda iawn o rhaglenni. Chi ddim eisiau copio a gludo pethau a newid pethau mewn sawl lle gwahanol tro ôl tro, oherwydd mae fe'n hawdd iawn i wneud camgymeriadau, a dwi ddim yn effeithlon iawn. Felly, newn ni fod yn bach yn fwy glyfar. So, yn lle wneud hwn sawl gwaith, yn gyntaf, gawn ni datrys y problem bod rhaid fi teipio yr un gair mewn dwy lle gwahanol fan hyn. A ffordd ni'n gallu gwneud hwnna yw trwy defnyddio newidyn. Okay. Gyntaf, fi'n mynd i cael gwared o my variable, trwy de-glicio arno fe a delay. So, yn y categori newid yna. A fi'n mynd i creu newidyn. A fi'n mynd i enwi fe yn gair.
Okay, just gwasgu iawn yma chi wedi teipio fe. A nawr mae gen i bloc newydd o'r enw gair. A fi'n gallu gosod beth sy'n cael ei storio yn y gair. Yn y newidyn o'r enw gair. So, mae ddechrau am newidyn fel box, gyda label ar y flan. Ond mae'r label yn rhoi cliw i chi am y data sy'n cael ei storio yn y box. Okay. So, fi'n gwybod, mae enw neu'r label y newidyn yma yw gair. So, mae rhyw fath o gair yn mynd i cael ei storio yn y box. So, ar dechrau'r rhaglen, fi'n gallu defnyddio'r bloc yma gosod gair i rhywbeth. Just ar ôl y banner word. A fi'n mynd i rhoi gair mewn. A buwch yw'r gair bod yn defnyddio. A nawr, yn lle cael buwch wedi teipio fan hyn ac fan hyn, lle falle gallai fi wedi rhoi typo a bydd ddim yn gweithio. Yn lle hwnna, gallwn ni jyst rhoi y bloc gair mewn bod hyn yn lle. So beth bynnag sydd wedi storio yn y newidyn gair, mae'n cyfieithu fe i'r Ffrangeg o flaen y brawddeg, a mae'n gwirio ydy'r ateb mae person yn rhoi yn hafal i beth sydd wedi cael ei storio yn y newidyn. So fan hyn, os ni eisiau copio gludo, yr holl beth fi angen gwneud nawr yw newid un lle i ceffil. A os dim rhaid i fi newid rhain, dyna beth sydd wedi cael ei gosod yn y newidyn. Ond unwaith eto, dyw hwn ddim yn effeithlon iawn, oherwydd rhaid fi copio gludo sawl gwaith. Mae lot o cod yn cael ei ailadrodd, a ni'n gallu bod yn bach yn fwy glyfar am hwn. Felly, beth am os oedd gennym ni rhestr o geiriau, a ni jyst yn gosod fe i'r rhyw air, sorry. Pob tro ni'n gofyn cwestiwn a ni'n ailadrodd. Okay. Felly, os ni eisiau creu rhestr, lawr fan hyn, o dan newid yna, gwneud rhestr, a gallwn ni gael hwn yn geiriau. A nawr mae gen i rhestr gwag o eiriau. Ond gallai rhoi mewn buwch. Gallai rhoi mewn hwyaden. Ceffil. Beth arall gallai rhoi mewn caff. A ci. Ac yn y blaen. So mae gen i 5. Fyna. Wedyn, yn lle gosod y gair i buwch pob tro, gallai gosod y gair i dewis rhyw un o'r geiriau yma o'r rhestr ar hap. So, o fewn y blociau newydd gyda'r rhestr rhai coch, chi'n gallu defnyddio eitem 1 o geiriau. Ac os fi'n rhoi hwn o fewn fan hyn, mae fe'n cymryd rhyw fath o air o'r rhestr ac yn storio fe o fewn y newidyn gair sy'n cael ei defnyddio fan hyn. So os fi'n gwasgu banner word, chi'n gweld bod wedi dewis item 1 o geiriau, sef buwch, item 1, a mae wedi storio fe o fewn y newidyn gair. A chi'n gweld mae wedi cael ei storio fan hyn. Ond, pob tro fi'n redig hwn, mae wastad yn dewis rhif 1. A dyna yw'r problem. Ni eisiau iddo fe dewis un o'r rhain ar hap o 1 i 5. Ac i dewis rhywbeth ar hap, rhyw fath o rhif ar hap, chi'n mynd i gweithredwyr. A mae'r, y bloc dewis ar hap. Felly, yn lle rhif 1, ni'n rhoi mewn, 1 i 10, ond beth yw'r problem gyda 1 i 10? Dim ond 5 sydd 'da fi. So os mae hwnna'n dewis 6, 7, 8, 9 i 10, bydd y rhaglen ddim yn gwybod beth i'n neud. Felly gallai rhoi 5. Ond, mae problem gyda wneud hwn. Mae'n gweithio yn hollol iawn ar y funud. Beth os yn y dyfodol fi eisiau newid y rhestr? Wel wedyn, os fi'n ychwanegu un arall, a ni fel mochyn, fi'n neud lowercase. Wel nawr, mae mochyn byth mynd i cael ei ddewis, oherwydd dim ond 1 i 5 fi'n dewis fan hyn. So mae rhaid i ni cael rhyw fath o, yn lle rhif ni'n gosod mewn, rhyw fath o cyfeirio at y rhestr, at hyd y rhestr. Felly, chi'n gallu gwneud hwnna hefyd. Os chi'n mynd i'r blociau newid yna, a y restrau,
Mae yna bloc o'r enw hyd. A chi'n gallu dewis pa rhestr chi'n cyfeirio ato. So yn lle 5, fi eisiau dewis rhif o 1 i beth bynnag yw hyd y rhestr geiriau. So fi'n neud hwn. A nawr, pob tro fi'n gwasgu'r bannerwerth, mae'n dewis gair ar hap. So mae'n dewis hoiadyn, mae'n dewis mochyn, mae'n dewis hoiadyn eto, mochyn a cath, ac yn y blaen. So fi'n neud un cwestiwn lle pob tro fi'n gwasgu'r bannerwerth, mae'n gofyn cwestiwn ar hap. Ond, fi ddim eisiau fe gorfod gwasgu'r bannerwerth pob tro, fi eisiau ailadrodd y proses. Ac am nawr, gawn ni just wneud ailadrodd am byth. So yn rheoli, y rhai fel oren melyn, mae yna bloc am byth. A beth bynnag chi'n rhoi ti fewn i fan hyn, unwaith mae'n ei gorffen wneud pob cam, mae'n jyst yn mynd nôl i'r top ac dechrau eto. So ni'n mynd i rhoi hwn o gwmpas pob bloc fel hwn. So os chi'n rhoi uwch ben y bloc fan'na, nawr mae fe o gwmpas y camau yma, a fi'n gwasgu bannerwerth, beth yw canad yn Gymraeg, a fi'n credu taw hoiadyn yw e. So os fi'n rhoi hoiadyn mewn, mae'n gweud cywir. Mae wedi gwneud hoiadyn eto, ond fi wedi gwneud camgymeriad, jyst yn siarad meddwl. Ydw fi wedi gwneud camgymeriad? Sa'n credu bod fi wedi, mae'n dewis hoiadyn bob tro. Ie, oce, oedd e jyst yn digwydd bod ta'r gwaith. Beth yw cath yn Gymraeg? Pam dwi ddim wedi cyfieithu y gair cath te? Falle bod i ddim yn gwybod sut i cyfieithu o Cymraeg i Ffrangeg. Y gair cath. Mae'n gweithio gyda hoiadyn. Mae'n gweithio gyda ceffil. OK, so falle mae cwpl o broblemau gyda'r cyfieithu o Gymraeg i Ffrangeg. Ond eto, chi'n gallu gwneud hwn yn Saesneg os chi'n cadw iaith yn Saesneg ar y top. Ond dyna ni wedi creu rhaglen digon syml sydd yn ymarfer geirfa Ffrangeg plant trwy cyfieithu o geiriau Cymraeg. So gobeithio bod hwnna wedi helpu chi. Edrychwch allan am y fideos arall, y tutorial arall ar gyfer defnyddio Scratch a chymwyso fe i pynciau eraill. OK, diolch am wylio.